Ӕрӕфы районы хуыйджыты фабрикӕйӕн ис хъӕздыг истори. Цыколайы кусы 1970 дыккӕгӕм азӕй абонмӕ. Раздӕр-иу дзы гауызтӕ цӕттӕ кодтой. Дыууӕ минӕм азы фабрикӕйы хуыйын райдыдтой дзаумӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы фӕллой кӕны 80 адӕймаджы. Хуыйынц сӕрмагонд уӕлӕдарӕс нӕ бӕстӕйы алы регионтӕн. Фабрикӕйы куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ азӕй-азмӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. Сӕ сӕйраг хӕс у хӕрзхъӕд продукци уадзын. Куыд цӕуы фабрикӕйы куыст, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕмӕй дзаума исцӕттӕ уа, уой туххӕн ибӕл берӕ адӕм бакосунцӕ. Фал бал фиццаг куст райдайуй ачи стъолӕй. Ами хъумацӕн бӕлвурд фӕтӕ ма дӕргъӕ исбӕрӕг кӕнунцӕ мелӕй. Уой фӕсте искӕрдунцӕ. Идарддӕр дзаумай карст хӕйтти хӕццӕ косун райдайуй иннӕ къорд. Уже куст кодта мӕм ӕрбахауй. Майбал ӕз байбал садметы кӕнунджиппитӕ кӕми хуйгӕнцӕ ечи проколта, заготовкитӕ кнопка ещи ку гъӕуа, цӕппӕр ещи ку гъӕуа, дӕр ратун спецбригадӕмӕ ма сӕ етӕ бахуйунцӕ. Мамин сӕудта ку рбадтунцӕ, удта комплектовать кӕнун. Фурнитури ма чи фӕгъгъӕуй дӕр машине бавӕрун. Сӕрмагонд прессӕй дзаумабӕл искӕнунцӕ термоаппликаци. Пресси ес 170 градуси уӕнгӕ температурӕ. Хъумацбӕл ба нихасунцӕ гӕгъӕди ма ибӕл исӕвӕрунцӕ пресс. Уордигӕй ку райесунцӕ, уӕд гъӕуама хъумац ӕруазал уа. Уой фӕсте гӕгъӕди рандӕ кӕнунцӕ, ма хъумацбӕл байзайуй аппликаци. Идарддӕр дзаумабӕл косун райдайунцӕ цехи иннӕ хаййи. Косунцӕ си цуппар бригади. Алли бригади дӕр ӕхсӕз адӕймаги. Алкӕбӕл дӕр си ес ӕхе ихӕс. Ами райдайунцӕ дзаума ӕмбурд кӕнун. Кадр не джиппитӕ хуй, кадр ба е медӕггаг. Кӕцӕйдӕр ӕмбурд кӕнӕн нӕ жилеттӕ уже стегатикон дӕр цудӕнцӕ, джиппӕндӕрӕй дӕр худӕй ба сӕ ӕмбурд кӕнӕн. Тепленыйтӕ хуйӕн, синтепони хӕццӕ мӕнӕлхӕнттӕ хуйӕн нур. Ма абал фулдӕр куст ес. Летнитӕ ку фӕххуйӕн дубӕ ба минкъийдӕр куст ес. Архайӕн дзӕбӕхдӕр худ нин куд уа, брак нӕмӕ минкъийдӕр куд цӕуа, фӕстӕмӕ нӕмӕ куд не здахунцӕ нӕ куститӕ, гьеуобӕл архайӕн. Дзаума ку рӕмбурд кӕнунцӕ, уӕд бахауй иннӕ бригадӕмӕ. Етӕ сӕбӕл бахуйунцӕ аллихузи цӕппӕртӕ, кънопкитӕ ма ӕндӕр листӕг миутӕ. Ами ба багъӕуаги дзаумӕуттӕбӕл нивӕфтуд скӕнунцӕ. Ечи куст кӕнунмӕ си ес фондз машинки. Компьютерӕй сӕмӕ бахӕссунцӕ гъӕугӕ программӕ, уой фӕсте ба сӕ машинкитӕй исаразунцӕ нивӕфтуд. Кӕронбӕттӕни цӕттӕ дзаумӕуттӕмӕ лӕмбунӕгӕй ӕркӕсунцӕ, куд ходӕнцӕ ӕма куд гъӕуй, уотӕ ходӕнцӕ ӕви нӕ, уомӕ. Ести си ку разиннуй, уӕд хъӕппӕлтӕ фӕстӕмӕ цехмӕ раздахунцӕ, цӕмӕй сӕбӕл нӕуӕгӕй бакосонцӕ. Цӕттӕ худӕмӕ рбахаунцӕ, ма сӕ проверкӕ кӕнун, кӕми халы, кӕми цӕккор, иже кӕнун гье уотӕ, рӕсугъд куд унцӕ, уотӕ алкӕми дӕр качество главный. Шофмӕ дӕр мӕнӕ джиппӕмӕ, кълапӕмӕ, мӕнӕ ходӕ, строчкитӕмӕ, мӕнӕ этикетка растӕйӕвӕнӕ ее. Гье уонӕмӕ цӕмӕдӕр кӕсун гъӕуй, утепленный летний. Гъеуотӕ алчидӕр, чидӕриддӕр ес, кӕрӕй-кӕронмӕ проверка. Дзаумӕуттӕ куд худӕнцӕ, уомӕ ку ркӕсунцӕ, уӕд сӕ идарддӕр сӕ хузӕмӕ ӕма сӕ асӕмӕ гӕсгӕ ивӕрун райдайунцӕ. Цӕттӕ сӕ кӕнунцӕ ӕрветунмӕ. Нуртӕккӕ фабрики арӕхдӕр хуйунцӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс алли къабӕзти косгутӕн – нефть ӕма газ, промышленность, гъӕууон хӕдзарадӕ ӕма медицинӕ. Фабрикӕмӕ заказтӕ цӕунцӕ ӕнӕбӕсти алли регионтӕй – Санкт-Петербургӕй идард Хорискӕсӕнмӕ. Анзӕй-анзмӕ сӕ нимӕдз кӕнуй фулдӕр. Анзӕй-анзмӕ нӕ куст хуӕздӕргӕнгӕ цӕуй, нӕ показательтӕ ирӕзунцӕ, вот куд адӕни бӕрцӕ, производственные мощности дӕр фулдӕргӕнгӕ цӕунцӕ. Раздӕр нӕмӕ кӕд айдагъдӕр ами школай адтӕй производственные мощности, вот ачи бон Дзӕуӕгигъӕуи дӕр нӕмӕ ес филиал, уоми дӕр дӕ самай се адӕймаги косунцӕ. Нӕуӕг модельтӕ бонӕй-бонмӕ фулдӕргӕнгӕ нӕмӕ цӕунцӕ, заказчиктӕ сӕ бӕрцӕ ирӕзуй, ма ечи направление был косча, ну, хъӕбӕр берӕ кустес, ма мощности дӕр фулдӕр кӕнун гъӕуй. Нуртӕккӕ фабрики фӕллой кӕнуй 80 адӕймаги. Бонмӕ сӕ къохи бафтуй 100-200 дзаумауи бахуйун. Фабрики хецауади фӕндуй кустуати гӕнӕнтӕ фӕууӕрӕхдӕр кӕнун. Заказти нимӕдзӕмӕ продукций хузтӕ фӕффулдӕр кӕнун. Уомӕн ба гъӕуй специалисттӕ – хуйгутӕ, инженертӕ, технологтӕ ӕма конструктортӕ. Хуасдзаути Алинӕ, Игорь Войцеховский, ауӕхӕн хабӕрттӕ.